Je crois que Boris Vian a écrit ce texte dans les années 50, durant la guerre d'Algérie. Il appelle la révolution. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir les papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire, je ne suis pas sur terre pour tuer de pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher, mais il faut que je vous dise, ma décision est prise, je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe. Elle se moque des bombes, elle se moque des verres. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de beau matin, je fermerai la porte. Au nez des années mortes, j'irai sur les chemins. Je mentirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens: refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, Monsieur le Président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. أسيادي مقرانا أدولينا لغة ثغرات واسمك ثغر مات ما تستطمون شذايان أقل تفاضلك وغضني أكمل غدا سكري هذا دفع غفت مرتي وغلب الجيران أسيادي مقرانا ورتشكل تعرف الليل يما ورني الجيم أكمل نوم البنان وليصفن ذنية معايا ذكنا ناسين مياد كازنا متلاوين نراني متورا بركان حجيني كوسمد نشفا يقموت نقباباتان يقجق حلقة ماتان الغيقوشي من ثورا أين رنت يماتين لبشي دينا ردنكو ولا تزرو غاديرو من فداشي بالسنين مكي شرب من الحبوس العبيد الشرنيو كسني ثمطوثيو كدني قرن دروس أسكازي كذكرى أفرغت بلا طيبول زريغ بريدي ويضول وسلك وثمادو غانا أذلحو غذك ذقزال إذا غقتي مورا أثبت غفت بورا أسمى قرغي ونوال مذوقي متي خسارين أقوت أمد التاويل وحضر ثاري تواغيت أريق صارك متساويق تبغى بتزلي دمام يدمن ونكون ويق أزوير تكون نوالي أسيادي مقرانان هين بتدم في الليل هين تيجادر من الوان هي فسني وذي الماوان ما بغانا يلغان ناغلي